Гэты анёл прызнаўся, склікаць нічога ад зелі даволі няма. Хацелі нас сапраўды суцішы. Ну ж душы нашы больш не буду слухаць, будзе зброю вастрыць. Народ паўстаў, спазнаўшы хлуслівыя словы. Як прыйдзе час адведзінаў, не прынясе дарунка, прынясе згубу, застануцца толькі друзі. Пачакайце, выявіце, хто халера, пекельны князь. Я фюрэр, прастора народу, вынік вашых бязлітасці руйнавання. Адзіная мя, наша улада, начны кашмар, што пачаўся крывёю. Ты крычы перад людою, на шыю павесь. Ужо толькі бывай, бацькаўшчына, каханне.